Бөдөҥ государственный политическай деятель Илья Егорович Винокуров төрөөбүтэ 120 сылыгар үөрүүлээх мунньах буолла. Тэрээһиҥҥэ республика салалтата общественность кытынна. 1904-52 сылларга автономнай республиканы салайан олорбут бөдөҥ политик аатын үйэтитиигэ үгүс үлэ барар. Үбүлүөйдээх сылы бүгүҥҥү тэрээһининэн арыйдылар. Илья Егорович, дорообо. Хаһаас ас бүтэн, көрдөһүүлээх кэллим. Ити курдук сэрии ыар сылларыгар аччык туор олоххо дьон-сэргэ кэлэн көрдөһөллөрүн быһа гыммакка сутааһынтан норуотун быыһаабыт салайааччы үтүө ааты үрдүк трибунаттан дуорайда. Бэйэтэ бу республиканы халайан олорор, саха сиригэр олорор дьоннор аспыт тиийбэт буолан бу кыайыыга тиийэр кыахпыт суох буолла диэн сүдү улахан суолталаах урук ыытан холобура үгүс нэһилиэнньэни аччык суолтан босхолоон норуотун тыыннаах хааларбыт. Илья Винокуров республика алта улууһугар олус таһарылаахтык үлэлээбитэ. Ити курдук үлэлии сылдьыбыт улууһун баһылыктара дьону-сэргэти түмсэн тэрийдилэр, өссө кинигэ бэчээттиир планнаахтар. Техническэй база өттүгэр бу суол оҥоруута буоллун, сквердэр оҥоруулара буоллун, оттон бу былаан быһыытынан бара тураллар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Нам улууһуттан политехническай техникум устудьуоннарын оҥоһуктарын үрүҥ илгэн өрүлтэ сүүрдэр Нам улууһун тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын продукциялара быыстапкаҕа турдулар. Үгүс дьон болҕомтотун Илья Винокуров үлэтин сырдатар, кини малынан-салынан таҥыллыбыт тыыннаах экспозиция тарта. Манна буоллаҕына кыттыыны ылаллар Намнааҕы народнай театр артистара уонна бу биһи музейбытыгар турар Илья Егорович, Егорович Винокуров бэйэтин тутта сылдьыбыт тэриллэрэ, маллара-саллара. Илья Винокуров атынан уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэктэригэр уулуссалар Хатыҥ Арыы орто оскуолата уонна Намнааҕы педагогическай колледж сүгэллэр. Улуус үүнэр көлүөнэ ыччата республика таҕар туурутугар сүҥкэн кылааттаах бөдөҥ салайааччыларынан киэн тутталлар. Чулуу дьоннорбутун биллэр политическай государственнай деятеллэрбит ааттарын өрүүтүн даҕаны сүгэн илдьэ сылдьабыт, киэҥ туттар дьоммут буолаллар. Сэрии кэмин уонна ол кэнниттэн ыарахан олоххо республиканы түмэн сатабыллаахтык салайан олорбут үс реалист суруйааччылар ааттарын тилиннэриигэ сүҥкэн кылааттаах бөдөҥ политик Илья Винокуров 120 сыллаах үбүлүөйүнэн үгүс өрүттээх үлэ киэҥ далааһыннаахтык буолуоҕа. Олег Колесов, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.